Ce soir, la ville est belle, miroir de mon amour. J'aime ces courbes et détours, ces carrefours où convergent les regards et les phares des voitures, Camtar ou Merco-Benz. De leur vitre. Oh. Non, je ne vois rien. Viens ici. Je ne vois rien du tout. De leur vitre en berne se dégage des volutes sauvages, alchimie de la matière urbaine. Au matin, elle me paraîtra terne, légère au cœur de pierre, caractère aspirant tout. Dans ses artères court un sang lourd et blême, refrain d'un 33 tours de Bobby Blue Blend. Place Léon Blum, dimanche de décembre à l'aube. Fumée des boulanges et gaz des tacos se mélangent à mon souffle chaud. Cheveux d'ange et béjoin du Laos, chant de Kalao. La pierre. Il n'y aurait pas de trou sans la pierre. Les plaines molles d'instinct, les bouches avec la salive du ciel. Pierre sont dents arrachées ou papier mâché de guêpe. Pierre, à la fois papier et crayon. Un crayon de pierre dessine dans le ciel sa propre déchirure. Sa déchirure sur un piédestal. Une montagne flotte dans le ciel comme une robe qui sèche sur un fil. L'homme s'agrippe au fil, puis escalade la montagne. À force de se hausser vers le ciel, la pierre se déchausse et tombe autant de fois qu'il le faut pour construire un escalier. Ces escaliers montent du fond de la mer et la pierre qui ne peut posséder le ciel se durcit pour l'atteindre. Ainsi, l'escargot dresse des montagnes et se débat entre le dur et le mou, ne cesse de diviser tout ce qui bouge et se presse de la base vers le sommet, cependant que les escargots, qui ne se pressent pas plus qu'ils ne se divisent, jouissent depuis toujours de leur propre escalier. La pierre, ce n'est pas seulement la montagne. La montagne, c'est aussi de la glace et de la boue. La pierre, c'est l'escalier qui monte du fond de la mer. L'escalier de l'escargot. Et encore cet ossuaire planté dans un trou. En creusant sous la pierre, on trouve ces marches d'escalier qui montent du néant. La pierre, c'est le creux. Comme sont reclus en la pierre la patience des escargots et le grain de son effondrement, qui ne verrait dans la pierre qu'une écaille du mur, ce caillou sous le pied qui perd pied dans la rivière, n'entendrait de sa propre parole que le grain de son effondrement. De notre corps, la pierre fait partie, et qui la jetterait, moudrait le grain de son effondrement. Toi qui aiguises les miroirs sur la pierre de tes yeux, mais qui la perds dans le fleuve, ainsi que la pierre de ton amour et la pierre de ton chemin, depuis toujours tu ajustes une pierre de mémoire après l'autre, faisant surgir de l'oubli les murs qui contiennent le fleuve et la mer, et ce vent qui moue sans cesse le grain de ton effondrement. L'escargot qui fabrique la pierre élève son escalier pour gravir de l'intérieur sa propre falaise. L'homme n'a jamais bâti de falaise, et quand il ramasse cette pierre qui roule sous le pied, perd pied dans ses yeux, il la soupèse pour la faire voler, et voit en son rêve la montagne, robe lavée, flotter sur un fil, puis du calcul, le vol et la chute. L'enfer. L'enfer, c'est le désert des déserts. 50 jours par 45 degrés dans le Majabat al-Kubra. 7 chameaux squelettiques. Le 8e s'est enfui avec le dernier bidon d'eau. Les djinns mangent l'ombre.
on devient fou. C'est un homme seul, enfermé dans son 2 pièces. Paranoïa virtuelle et pornographie. Obnubilé par le mal, il complote contre lui-même et Otonti Moroumenos. C'est un enfant à bout de force, englouti par la Méditerranée, damné anonyme. Entre ses mains éternellement coule la sépulture des vagues. C'est un trottoir glacial, dur comme un os, une corde à 3 nœuds dans le ventre. Bientôt, la mer s'y pondra. C'est une mémoire à volo, le paradis perdu se délitant en volute, la lutte vaine, les cernes du silence. C'est l'amour, quand il n'y a plus rien à dire, une page qu'on arrache. L'enfer, c'est une prison au milieu de nulle part. Les geôliers condamnent un père à voir mourir ses fils. C'est un port rouillé où mouille le bateau ivre. La gueule de bois des mauvais jours, retour impossible après le voyage de trop. L'enfer, c'est une terre privée de ses fruits, un arbre en exil dans la grisaille d'avril, matière étrangère, vouée au vent du nord. C'est un mot coincé dans la glotte, une bouche close que l'on n'ose pas ouvrir, par peur que les censeurs la referment aussitôt, langue morte. Le père a dit au fils, « Oublie la couleur du vélo, pédale en tâcheron. » Mais le fils chemine à rebours, recueille les pétales du blanc jasmin d'Espagne. L'aïeul a dit au père, « C'était la malle ou le cercueil. Tu me parles d'accueil. Ils enfanteront par les ventres de nos femmes et filles, fuis-les comme la peste. » Pour conjurer l'exil, lointain comme l'ire d'Achille, le père lui dépeint l'un que nulle mère ne divise. Songe à l'air almohade, au vers des mouachas. Le fils lit Mouawad, dans la cendre des asphodèles couvent les incendies. Amère, amère vérité, dont il a hérité du père de son père. Par-delà la paupière, la vérité tue, coupe en deux l'œil du chien andalou. Et la brûlure de lumière irrigue la mémoire. Sang d'iris, chant du loup. Pourtant, la nuit s'ébrèche. L'enfant disparu entre la route et l'arbre s'est suspendu au bec de l'oiseau. Mais si les forêts s'envolent, qui portera l'azur dans ses bras? L'ombre ne voyage pas entre le hasard et le jour, la roue et l'écureuil. Elle court peut-être entre les veines du chien et du maître, des brebis et du renard. J'ai peur qu'un monde à géométrie capitale, gueule béante, ogresse immémoriale, ne démente les envols fragiles, les pages ni blanches, ni noires, ni vierges, ni stériles. Je, nous, vous. Si tu n'étais qu'un loup fidèle, un poisson sans ailes, épris d'un éclat de lui-même qu'il croit soleil, je serais en peine pour toi. Je serais en peine pour je, nous, vous, tu serais si nombreux.
J'en appelle au frisson du désir vivifié, à marcher sur l'empreinte adverse. Je t'appelle à créer la complicité des regards. Ce monde courbe, qui courbe l'homme, courbe le temps non magique, n'impose à personne de tourner sur soi-même. Compagnon d'orbite, j'en appelle à la traversée des vents contraires. Je te convie à ne plus mâcher les feuilles de l'amertume, à franchir les linceuls, jeter aux oubliettes la main qui encage. Je t'invite à délier les îles de ton, de mon, de notre, de votre absence. Mon ami, mon amour, mon ennemi, quand cesseras-tu, quand cesserons-nous de surfer sur l'instant, ivre d'une inquiétude inaccessible? Mon ami, mon amour, mon ennemi, nous sommes les enfants éternels d'un monde à réinventer jusqu'aux frontières de notre éternité. Un matin se lève comme dans un rêve, le plus beau des cauchemars auxquels on n'ose croire. Une ombre, un sourire et mon cœur qui vacille quand je frôle de ma main ce tout petit rien, ce petit bout d'ange qui est là me dérange, entraîne en douceur tous mes sens et mon cœur vers l'infini de pudeur. Les croissants à chauffer, ça sent bon le café. Cet instant est léger comme un conte de fées, ou bien un cauchemar auquel on n'ose croire. De peur qui ne cesse, nous laissant en détresse. De peur qui ne cesse, il se renouvelle sans cesse. Comme cette matinée qui sent bon le café et le chocolat aussi, je crois. Tu t'étires dans le lit, il me semble que je souris. Vois l'homme qui le rit, retrouve un peu de vie. Tu t'étires sous la couette, oh ouais, ça c'est chouette. Ton sourire nous donne au petit matin, des baisers des matins qui me font du bien. Réveille mon cœur comme une splendeur. Tu me redonnes la vie et j'en suis tout surpris. Soleil du matin dans la salle de bain, tu es ma lumière, ma luciole primaire. Tu emplis les murs de tes murmures et l'air du matin d'un tout petit rien, comme un parfum, comme l'ombre de tes mains, comme du satin, comme ta peau de pêche, comme tes jolies fesses et tes jolis rien. Le nom ne pouvant être limé, je limerai la chose pour qu'elle lui ressemble. Je limerai si bien la chose qu'elle deviendra son modèle.
La lime impose des frontières sûres, un ordre mémorable. Des actes dûment signés devant témoins faciliteraient tes opérations, ô lime de liberté grande qui abolit ta liberté. Hérissée d'aspérité, cette lame écorcherait la chose avant qu'elle n'ait un nom. Son ingratitude, héritée de la matière la plus dure, jamais ne tempère sa tendance à concrétiser. Bien qu'aucun objet, plus que la lime, ne pousse aussi loin l'abstraction, la lime façonne l'objet dont il ne restera que le nom. Une limaille brillante, insinuante, pleut sous la lime, ainsi qu'épluchure d'oignons. Copeaux s'enroulent, cheveux à la coiffure, as-tu mesuré la hauteur de ta fierté? Rien que limaille et copeaux, tes mots ne sont que limaille et copeaux. La lime est chien qui gratte à la porte. Tremble le rideau des apparences à la limaille brillante. De l'enfant limé par sa naissance ne reste que le nom. Ingrate qui creuse encore la lime. À force de creuser, ne trouvera que du vide, ou l'éclat du nom, le plein ou le noir de la lumière. C'est en limant le plein que s'exprime la lumière, s'accrochant à la limaille comme à des miroirs. Elle est riche d'aspérité, la lime. C'est son côté ronce. Quoique la ronce n'écorcherait pas, n'effacerait pas la peau, la terre pour mettre nom à la place. Ô lime de liberté grande qui abolit la liberté, tu jettes cette limaille qui fut le prix de la nudité, sans te soucier qu'elle ne la cache un jour à jamais. Chose limée, suivras-tu les frontières données en ton nom, alors que je ne sais si c'est toi ou ton nom que je polis? Combien de temps devrais-je te limer, ô chose, que tu sois digne de ton reflet? Je me trompe sans doute, et je dénude, pressé de te voir une nouvelle robe. Lime qui remet l'épaisseur en cause, qui exhibe tes aspérités, 10 000 tueurs dardant l'âme vers leur proie, tu ignores que sous la peau, sous l'écorce, des racines poussent déjà vers la lumière des arbres chargés de fruits. Saisie de tremblement, la lime perd le sens à la fin. En limant son ami, l'amant ne sait qu'il appelle son rival. La liberté de la lime est un geste entre les lèvres, posé en nom. Au bord du vide où s'abîme une poussière brillante, aucune chose à nommer qui n'accroche tourment. Écoute le chant de la lime qui aiguise le sens. La robe qu'il faut ôter, nous nous habillerons de mots. Un poème aussi fou que la société. Spirale aspirée, sous un soleil non rassasié, qui regarde passer les aubes blonds cassés. Coq a chanté. La poule et l'oie ont pondu leur œuf. Ce matin, coquille blond cassée serait-elle autrement fêlée qu'autant en apparence trépassée? Le blanc translucide, mine de rien, parti en vrille. Et l'or du jaune désaxé à l'aube blanc cassé. Si atrocité d'un point de ride, ridicule, ni point, ni même virgule, et que l'or du jaune ne tourne plus ou n'a jamais tourné, rond dans l'ovale de l'œuf, vaut-il mieux gober l'œuf ou cuire la poule et l'oie avec des choses égayées? En toute dérision, est-il préférable d'opposer le rire, posé sur n'importe quelle expression qui tourne dans le sens du ton,
à formuler quelques dires d'éventuelle pertinence, en peignant ou non la coquille de l'aube fêlée. L'air du grand totem is open. Caméra garde à l'œil, non seulement dans les boutiques, les bureaux, les usines, mais aussi tout alentour. Film, seuil, portrait, portail et pas de porte. GPS renseigne sur tes destinations sans qu'aucun n'y fasse objection. Mémoire des temps nouveaux, assurance contractée, livre de bibliothèque. On peut prendre connaissance de tes courriels. Plus guère de territoire au noir. L'emploi des lettres est obsolète. Mémoire des temps nouveaux permet que certains surveillent compte bancaire et demain, fini les billets, pièces et billets, gardiens des petits riens ou secrets délictueux. Vive la sécurité! Tu ne seras plus agressé pour quelques billets. Et pour la santé de tous, les citoyens, vous les citoyens, ordinateurs connectés, apprécient le parcours des soins les plus courts. Il est fortement conseillé de ne pas manger gras, sucré, salé, sous peine, après-demain, d'être accusé et condamné pour coupable insouciance à payer une amende, non pas virtuelle, mais par retrait direct bien réel. Et dans la stratosphère, satellites font la ronde, lisent dans l'espoir les titres, les journaux, les périodiques que tu feuillettes. Dans les aéroports, les trains, pupilles d'ordinateur, jouent la reconnaissance faciale, point par point, pour éradiquer le mal. Que la transparence règne. Votre sécurité est la priorité. De quoi pourrions-nous encore avoir peur? Principe sécuritaire sera, est et sera dans le futur ce que démocratie veut et voudra bien en faire. L'heure du grand totem est advenue. C'est la vérité. Les animaux malades de la peur. Petit poème à la manière de La Fontaine. En ce temps-là, tous redoutaient quelque chose. La peur avait déclaré la guerre aux animaux. Les uns craignaient la lune, les autres la rose, et beaucoup avaient oublié le sel des mots. On ne faisait plus de phrases. Vidés de leur sens, on employait sigles et boy et amphigouries. L'orthographe était d'un autre âge et du silence. Certains auraient possiblement dépéri. Dans la foule, un lapin répétait « Veux 2 cages !» En clair, un logis protégé tout alentour. Apparaît un gardien au double langage, chargé de veiller sur troupeau et belle de jour. Voici, se dit-il, une bête commode, un candide que l'angoisse rend docile. Demander double protection à un dog, je le croquerai bientôt à domicile. Moralité: n'instituez pas de société où un chien
régnerait sur d'analphabètes citoyens. N'oubliez pas ce que les mots veulent dire. Vous craignez qu'un jour, vous ne puissiez déguerpir. Tape Obad sur Google. Tu tomberas sur une marque de lingerie. Pas le nom commun. Bel et bien fini, l'Obad. Concert donné à l'aube sous les fenêtres. Bonne pour le harakiri. Le sens se perd sous la poussière des dictionnaires et pousse sous serre les fleurs de tamari. Comme Sapporo, marque de bière occultant la capitale de l'Hokkaido, où jadis une barque errait sur la rivière Toyohira. Achète qu'on te carotte, car au temps du low cost, les salades qu'on te raconte ont la cote, et les crocodiles barbotent moins dans le Nil que dans les fils de coton des polos Lacoste. Comment redonner vie à nos voyages, réenchanter la baie d'Ushuaïa? La magie de nos bouches gît dans un gel douche. Béhémo d'eau douce, bateau ivre en bouteille, échoué sur un buffet dont ne reste qu'un chouïa. Rouya, combien de royaumes intérieurs fusillés, comme les guerriers du 13 des maillots de Goya. Peu de goyaves suaves pour nos gosillers. On s'égosille, mais sans répit, pille notre chère Gaïa. À Béjaïa, au Firouzabad, demeurent des abris Amazir et Kashkai. Mais nos libertés se meurent à mesure qu'on rase l'Amazonie. Dans nos cœurs, le cache répand la Laponie. Tranche nos nids à la hache, il caille. Fouille chez ton libraire cet antiquaire. T'y trouveras la divinine, comme si t'étais chez un disquaire. Bouteille cachetée, nimbée de mystère, ouvre-la, que ça monte sur l'échelle de Richter. Chaleur au cœur de l'hiver pour qu'on se libère. Quelle est cette île triste et noire? C'est Citer. Je veux m'évader. Avant de gambader, répare les dégâts des eaux. Tu veux voir les animaux? Visite le zoo. Te la joue pas Géronimo. Pour quitter ce rétiaire infâme, certains se calment, changent de caméra, et le décor coule en couleur géranium, comme au début de Gomorrah. Que valent les mots d'un gamme rose face aux minerais d'uranium pillés pour le millénium? Mille et un canyons, des gémissements au miam-miam. Toujours les mêmes lianes qui lient les mondes de l'Ucrunum au ciment de la ville, les civils de Somalie à la famine. Ça dure depuis Salamine. Et les gaunes se pâment devant la pomme de Jobs ou une pub pour Danone. Quand les uns sautent sur un trampoline, d'autres sur une mine à Tripoli. Le tripalium, c'est pas le même trip pour tous. Les pixous la coule douce glissent tous chous dans leur flouze, qui se shootent tous, et je reste très poli. J'écoute Sam Cooke, guette le chant du coq du changement, mais franchement, je croyais à Peter Pan quand je matais Hook. Maman a foutu soupe, les babouches dans la soupe, notre aéroplane tourne en boucle. Cet air est délétère, si terne. Les râles des sirènes éteignent les délices de la cithare. Au mitard, les mecs torts de douleur meurent pour des dollars. Et bien qu'à l'air libre, nos molars m'ont l'air de litres d'âme crachés dans le vide. Le fric arrête nos élans, la gueule béante pénètre nos cachettes à la machette. Achète qu'on t'achève à shit, achète qu'on t'achève à shit. Fouille chez ton libraire cet antiquaire. T'y trouveras la divinine, comme si t'étais chez un disquaire. Bouteille cachetée, nimbée de mystère. Ouvre-la, que ça monte sur l'échelle de Richter. Chaleur au cœur de l'hiver pour qu'on se libère. Quelle est cette île triste et noire? C'est Citer. Aujourd'hui on est dimanche et je sens que je vais faire la planche. À la télé
saison, oui la saison. Mais où ai-je mis ce papier? Mais oui, il y a un vide-grenier. Il y a des joujoux par milliers, c'est mieux que le jour de Noël. Les Playmobil sont édentés, mais les poupées encore très belles. Une collection de voitures qui un jour de la peinture et des boules de pétanque. Oh ouais, moi ça me tente. Les petits cyclistes en plastique, un tour de France c'est fantastique. C'est la France de mon enfance, du sauce, du rouge et puis on danse. Car aujourd'hui on est dimanche et je sens que je vais faire la planche. À la télé il y a Drucker, mais qu'est-ce que je vais bien faire? Mais je perdu la raison, c'est la saison, oui la saison. Où ai-je mis ce papier? Mais oui, il y a un vide-grenier. Des milliers de magazines sortis depuis longtemps d'usine. Tout est à collectionner, les Paris Match, les VSD, calendrier des PTT avec de si jolies photos. Et puis celui des pompiers, c'est les petits chiens, les petits chiots. Les cartes postales de nos campagnes, moi c'est la nostalgie qui me gagne. Mais qu'elles sont belles nos contrées avec tous leurs clochers. Aujourd'hui on est dimanche et je sens que je vais faire la planche. À la télé il y a Drucker, mais qu'est-ce que je vais bien faire? Mais j'ai perdu la raison, c'est la saison, oui la saison. Où ai-je mis ce papier? Mais oui, il y a un vide-grenier. Une table en formica, c'était ça notre Ikea. Un chien en plaque pain verni, mais qu'est-ce que c'est joli. Un djembé, une darboka, un masque africain, pourquoi pas. Une carafe art déco et puis des petits chevaux. Un bout de chambre ébréché, sans oublier le presse-purée. C'est la France de nos greniers, moi elle me fait rêver. Car aujourd'hui on est dimanche et je sens que je vais faire la planche. À la télé il y a Drucker, mais qu'est-ce que je vais bien faire? Mais j'ai perdu la raison, c'est la saison, oui la saison. Mais où ai-je mis ce papier? Mais oui, il y a un vide-grenier. Le serpent, comme le poisson, ne prend qu'avec ses dents. Ce sont êtres de passage, au dehors comme au dedans, perdus dans la multitude de leurs semblables. Les poissons de toutes leurs nageoires font corps avec l'onde, tandis que le serpent, seul le plus souvent, doit, pour avancer, devenir
une onde. Une onde discrète ou mosaïque rampante. Le mouvement de ce décor de sol en mains, glissements et frottements répète plaisirs et douleurs de la naissance. Le serpent, dans une supplique ondulante, s'échappe du sol et l'entraîne avec lui. Après leur fusion, le sol et le serpent, capables d'avaler le premier passant, dessinent un rideau de scène, un buisson, une berge, une touffe d'herbe et un arbre. Le sol, près de se refermer, éprouve ses forces, branche ses racines noueuses, serpent d'oreilles et lézard d'ombre. L'œil les dessine à son tour, pour étrangler dans leur nœud son bourgeon, quand herbes bonnes ou mauvaises à mâcher détachent les serpents. L'onde qui ébranle un décor de sol pénètre l'œil et l'oreille sans les mordre. Serpent qui est l'âme de la terre, âme qui mord et se désarticule, autant qu'âme humaine pour avaler sa proie. Herbes innocentes qui détachez les serpents contre ceux qui vous piétinent, vous inoculez le poison de vos fleurs. Âme, pour avaler le corps sans révolte, lui injecter le venin d'humilité. Parce qu'on ne peut être son propre serpent, et que le triomphe de cette matière qui prend vie corromprait de sublimes croyances. Qu'âme de la terre n'est pas de même substance qu'âme humaine, que la première est un serpent lové dans le ventre, et que la seconde s'échappe par la bouche et les yeux, proie désignée pour le serpent qui du regard la paralyse. Le serpent, victime de la lutte entre l'âme de la terre et l'âme humaine, désormais se contente de plus petites proies, telles que rats et oiseaux, rendant à l'homme ses menus services, sans recevoir de lui le moindre signe de gratitude, à la différence du chat, moins désintéressé, par les mêmes tâches occupées, qui jouit des attentions les plus touchantes et de caresses inépuisables. L'âme quitte son décor en ondoyant. Le serpent, qui est l'âme de la terre, laisse derrière lui des traces de mort et d'abandon. Mais qui emmènerait ces traces avec soi? Une mosaïque fendue, ce vêtement déchiré, des herbes foulées. Venant au monde à chaque grève de grandeur, le serpent trouve un passage au-delà de la nudité, paysage d'écailles comme d'autres de poils, qui, détaché d'une touffe d'herbe, se fend, armé du poison de ses fleurs, sur le passant indifférent. Couché sur son ombre, le serpent ne s'en détache que pour mordre. Le serpent descend d'un arbre disparu lorsqu'il était au zénith. De cette épreuve, il lui reste cette manière de s'enrouler sur soi quand il se levait autour du tronc pour descendre sur terre. Combien il est difficile pour le serpent d'assumer cette double origine d'ange déchu et d'âme de la terre. Quoique le premier soit le seul à connaître l'arbre du zénith, et que la seconde née de la terre avance sa racine sinueuse et dresse l'arbre dont le serpent descend. La beauté du serpent mord celui qui ne lui prête attention. Comment ne pas briser la mosaïque dont elle se détache lorsque l'amant court à sa rencontre et que l'un après l'autre, ils rassemblent leur image? Le serpent est un miroir pour celui qui n'a pas remarqué sa beauté. L'âme
détachée d'une touffe d'herbe, se fend sur l'amant qui la foule. L'âme qui n'a pas plus d'ombre qu'un serpent, capable d'avaler n'importe quelle proie vivante, grâce à sa science des nœuds, injecte dans sa victime le venin de soumission. Lors de l'introduction, alors, l'envers avale l'endroit, et la beauté du serpent grandit avec le nombre de ses amants. Quand s'attache cette racine à celui qui se croyait seul dans sa douleur, la terre avale le ciel. La beauté que tu foules au lit, furtive, est-ce elle qui froisse un drap d'herbe et de feuilles mortes? Tu ne pourrais toucher la beauté sans déchaîner l'œil qui la dessine, sans briser la mosaïque dont elle se détache, prête à mordre, avec pour toute parure les écailles d'un miroir. Et lorsque la beauté grandit et fait jour, elle ne donne pour preuve de nudité que cette dépouille au bord d'un chemin, que l'on n'y voit qu'un vêtement déchiré, qu'une trace de son passage. L'âme, en grandissant, déchire sa dépouille et l'abandonne près d'une touffe d'herbe. Nue au pied d'un arbre qu'elle a dressé pour descendre sur terre, l'âme mue encore, cédant sa parure au décor. Dans un sillage d'herbe où le décor bâille brusquement, une mosaïque dessine une onde, et l'âme qui siffle entre ses dents traîne le sol avec elle, armée du poison de ses fleurs. Or, cette matière prend vie juste sous le pied, avec bouche et mobilité. Mais le pied avait-il besoin de fouler la beauté sous cette touffe d'herbe? Ne pouvait-il éprouver sa profondeur, ne plus être un pied, par exemple une main prodigue de caresses, qui saurait refermer la blessure ou la combler de douceur et reconstituer la mosaïque? Bien que la beauté du serpent grandisse avec le nombre de ses amants, il les craint. Et l'amant, touché trop tard par la beauté du serpent, boit le poison de ses fleurs, qui le plonge dans la douleur de l'oubli. Le serpent est un passage où il faut ramper, un passage obligé pour le pied, où l'âme de si peu de tenue fend une mosaïque, parce que l'âme ne peut être dessous et dessus à la fois, bien que réputée profonde. Sa réponse est cette fente que l'amant, lui aussi de passage, pourrait combler de douceur, alors qu'il n'éveille que la peur à la supplique ondulante et au miroir brisé, dont les écailles essayent de rassembler le visage de la beauté. Depuis 2 millénaires, la croix des années cloue les paumes qu'embaume une fleur de henné. Au seuil d'un autre hiver, la terre pleure en pluies acides 1001 fleuves de pétrole. Du placenta à l'orage, qu'ai-je fait? Que serais-je? Nuage d'effets et de causes, le temps désagrège, mange la vie en rose. J'ai connu 6 coupes du monde, les foules folles se pâmant devant les corps victorieux, la guerre en théâtre d'ombre, divertissement visuel, croque-mort de l'âme. L'orange sans la chair, couleur dépourvue de matière, les ribottes abétissantes, toutes honte bu, assis, assidus, terre battue. Des milliards de R, incessamment rejouent le match du chaos contre l'ordre, infinie combustion de l'humain. Les idoles de mon adolescence, maîtres des cérémonies, ont mal vieilli ou se sont tus. Des affairistes montent sur le ring, croient refaire le Big Bang.
Je préfère les big band swing. Cherche l'œuvre mystère, grimoire de lumière, clairière idoine, dans le bois de mes 30 ans. Le poème tonal, pomme de Newton, solo locaux de saxo, hâtif, lascif, vinyle de Youssef Latif. Le taf à la chaîne, pilori définitif, tâche du réel, peine capitale, que depuis leur temple capitolin, une poignée de capitaines tatouent sur nos échines, chaînon manquant entre l'homme et la machine. Sous le labeur, la lueur de l'art, la lutte des peuples, mélodie de la sueur, le cri chant de l'esclave à l'horizon cosmologique, lever de la femme et de l'homme libre. 2019, année du 109, a priori, que nenni, maillon du cycle de la révolution des astres, karma des armes. Mes résolutions, tendre l'oreille au cœur, antique et black music, dire encore l'amour lors des premières fois, nager plus souvent dans ma bibliothèque, écrire au quotidien, souffler ce qui m'inspire, me questionner toujours, bénir les jours qui restent à vivre. Une nuit de plus, je pense à demain, une nuit de moins. Dans la clameur du monde, lève une sève neuve, mais les peuples amants habitent l'exil. Nous sommes des corps célestes qui tournent dans le sens inverse de la terre qui fut ronde. Comme une goutte d'orage, nous sommes ces fruits mûrs pour quelques saisons. À l'embrasure de ton histoire, tu élèves obstinément d'illusoires forteresses. D'une main, tu spolies la mort. De l'autre, tu répands ses spores. Combien de grains de silice faut-il pour qu'une rose rêve au désert? Parle-moi des ferveurs qui brodent tout enfantement dans la candeur de l'air, à l'envergure de la tendresse qui féconde. Il serait bon de cueillir l'art de vivre aux 4 souffles cardinaux. Tes yeux sont comme un épi de blé qui fauche l'obscurité de l'âme, où les jacinthes d'eau, immobiles, attendent la brise. Les arbres dansent dans les jardins des cordes acoustiques pour des partitions métaphoriques. J'habite l'étoile de ta pupille, la tessiture de ta voix. Tambour, tambour frappé à lune claire, à soleil dévoyé, tambour de guerre du clan adverse, de sang lié pourtant. L'homme verse l'écarlate, la sève originelle, la substance du ciel, partie sans adresse, ajourne l'horizon. Tambour de guerre, battent sans repos, et courte l'inspire, l'herbe alerte sous le pied. Le cœur ne peut contredire. Raison, déraison, pour cause sans âge, à hauteur de chair, hors d'haleine, battent tambour de guerre, en deçà de l'expire. Il demeure des espaces, des villes, où chacun s'interroge. Jusqu'à quelle ligne de faille goûtera-t-il la monde dans le regard des êtres chéris? Jusqu'à quel précipice entendra-t-il la petite musique de leur voix à la plainte rebelle? Leur logis,
âmes fendues, fenêtres aériennes, ne défieront plus longtemps le ciel d'un bleu fallacieux. Du rire des enfants spoliés et de la nécessité tranquille de vivre. Jusqu'au fond du puits les cœurs vacillent, choix difficile, délétère, demeurer ou partir, suivre, survivre, à quel exil, sous quel vêtement, jusqu'en quelle saison rester, et courir un risque insidieux, devenir peut-être un jour une pupille immense, une fente dilatée qui ne s'effarerait plus, un regard repu, couleur indifférence. Puisque demain sera fils d'hier, puisque demain sera fils d'hier sous le crâne géant, après-demain s'engloutira dans l'étirement, l'insomniaque subduction, les colères pétries, les enjeux assidus. Mais dans l'alizé des souffles, dès l'aurore, créer, bâtir, réfuter, émousse, défi du temps l'aigu, les dents de scie. Demain, et derrière l'horizon, en y prenant garde, même sur les terrains vagues où vacillent les aurores qui ne savent pas compter les morts, créer, bâtir, réfuter. Je ne suis pas très beau et pas vraiment riche. Et quand je ne triche pas toujours bien dans ma peau, ma voiture est antique, je n'ai pas fait de beaux voyages. Et mes beaux paysages, c'est pas l'Amérique. Et pourtant, l'important. Demain j'ai rendez-vous avec Sidonie. Imaginez-vous que c'est ma petite amie. Elle me regarde comme un nabab quand je lui paie un kebab. Vous pouvez être roi, son préféré c'est moi. Et pourtant, l'important, c'est une fille sensée qui a le cœur sur la main. Elle emplit mes pensées le soir matin. Oh, c'est pas la plus belle, mais moi elle me donne des ailes. Un petit câlin d'elle et je me crois immortel. Et pourtant, vous pouvez le chanter avec moi si vous voulez, c'est facile, ça fait pourtant. Et pourtant, l'important. Et si un jour je gagne au loto, je lui offrirai ce qu'il y a de plus beau. Et Sidonie me dit que tout ça elle s'en fout, car le plus beau cadeau c'est aller tous ensemble. Et pourtant, et pourtant, et pourtant,
important. Et pourtant, et pourtant, et pourtant, l'important c'est merci. Et si tous les livres prenaient leurs jambes à leur cou, Les plus sages d'entre nous ouvriraient la mer à main nue. Verse ton offrande sur les routes de ta langue. C'est toi sauvage. Écoute sur les crêtes les forces gardiennes du feu inaugural. l'amour offert à la polysémie du rêve, architecte vital du devenir. Tisse l'œuvre, nuit après jour. Si l'oiseau ne chante pas pour les fleurs de l'éveil, ou ta peine attendrir, ne serait-ce que le temps d'un voyage, Son chant est sans pudeur, luxe, ivresse dérisoire, soit l'aile ou l'espace. ne pas être feuille incolore aux aurores de ta propre histoire. Au-delà de l'écueil, devenir la voix et la main. Allume un feu de joie à l'écorce de l'indifférence. La senteur se propage jusqu'au visage de la lune.